Мшаԥымза 27 рзы Краснодартәи аипподром аҿы иаатит 2024 шықәсазтәи аҽырҩратә сезон. Раԥхьатәи аиԥылара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазкын. Аԥснынтәи аҽырҩра иалахәын аспорт азы атәыла ахада иабжьгаҩ, аҽааӡаҩ, Ахрашәба зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аԥснынтәи иоуп иахьа Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз агероицәа, нас аведомствақәа рҟынтәи, аслужбақәа рҟынтәи зегьы абас еиԥш, 25-ҩык рҟынӡа абас еиԥш иахьа аделегацианы абра ҳааит. Аԥсны атәыла ахада Аслан Бжьаниа ирезервтә фонд аҟынтәи ари агәалашәаратә усмҩаԥгатә иазоуижьит 200 000 мааҭ. Ахрашәба иазгәеиҭеит аделегациа ишалахәу Аԥсны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Нхыҵ Кавказынтәи аветеранцәа. Аԥсуаа ҳаҽқәа фба-бжьба рҟынӡа абас еиԥш иалахәуп аҽқәа, нас аҽырҩра ҳауа иалахәуп, убри анаҩсан иҵегь аҽырҩрақәа ҳауа иалахәуп, исыцҳауа, иаауаабап, нас аҵыхәтәантәи ахшьаала иаҳбараны ҳауп, иаарласны. Иааидкылан Аԥснынтәи аделегациа аилазаараҿы иҟан аибашьра аветеранцәа, адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Дара рцәажәараҿ иазааҭгылеит агәалаҟазаара шырнаҭаз ари аиԥылара, Аԥсны зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа хашҭра шрықәым ианакәызаалакгьы. Агәалаҟазаара даара ибзиоуп, аипподром, Краснодартә аипподром дуӡӡаан ҳааины ҳтәоуп, аибашьцәа рыхьӡала идыруа аҽқәа. Ҳақәгәыӷуеит аиааира мшы ҳа иаҳтәуп, ҳа иаҳгоит ҳәа, абри аиааира дуӡӡа аныҟаз ишаҳгаз еиԥш, ҳаҽқәа зыхьӡала идыруагьы убрагь ҳалахәны ҳаиааира ҳгоит ҳәа сеиԥш, ирацәаҩны иҟоуп, еиҿкаауп, ибзиан, еиҿызкааз молодцы, аиааира мшы есымша анцәа иҳагым, аха анцәа сҳәоит, Аԥсны аиааира анцәа ҳаҭәашьа ҳаҟазаап. Абра аделегациа иҟоу ахаҭарнакра азҭо Ашуба аԥхьа днаргылан, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри аҩыза ахраҿа ахьыҟоу аҷкәынцәа иҭахаз, абри ахраҿа аҷкәынцәа иҭахаз рыԥсы сакәыхшоуп, аԥхьахә агаразы аԥсуаа рхы аладырхәуеит, абра Аԥснынтә ирацәаӡаны аҷкәынцәа ыҟоуп, убри пату ҳзақәзаап. Аҽырҩра сезон аартрахь иааԥхьан аҭыԥантәи ашәаҳәареи акәашареи рколлективқәа. Урҭ рықәгыларақәа гәахәара дула ишрыдыркылоз дырҵабыргуан атрибуна аҟынтәи игоз анапеинҟьабжьқәа. Аибашьраҿ иҭахаз ргәалашәара иазкны аԥхьахә ҭыԥ агаразы ахәбатәи аҽырҩраҟны идәықәҵан 12 ҽ. Урҭ рахьтә актәи аҭыԥ ааннакылеит Терсктәи аҽааӡарҭа ахьӡала иқәыргылаз, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Ахрашәба иҽыҩ. Аҽырҩра анхыркәшаха ашьҭахь аделегациа иалахәыз аибашьра аветеранцәа ааԥхьара рыман асцена ашҟа, аибашьраан ирбаз аџьабааи иаадырԥшыз агәымшәареи рыбзоураны, досу рыхьӡ рыжәлақәа ҳәаны иранашьан аҳамҭақәа. Ветеран Отечественной войны народа Абхазии, кавалер ордена Леона, полковник Государственного таможенного комитета Республики Абхазия Ашура Отар Энверович, медаль «Ветеран боевых действий». Всё. Аԥснынтәи аделегациа аиҳабы Ахрашәба ихьӡала Краснодартәи аипподром анапхгаҩы Анна Смурова лнапаҿы илыҭан Амилаҭтә банк аҟынтәи Фазиль Искандер игәалашәара иазку араӡны иалху аԥсар. Символичный такой праздничный момент. Аҽырҩра иалахәыз аԥсуаа рыҽқәа иааидкылан иуҳәозар аихьӡара бзиақәа аадырԥшит, актәи аҭыԥ ааннакылеит Адгәыр Ԥачлиа иҽыҩ. Аԥхьаҟагь аҽырҩра иацҵахоит, уи мҩаԥгалахоит аԥҵара мзанӡа, иеиуеиԥшым агәалашәаратә мшқәа ирыдҳәаланы. Алхас Ԥсардиа, Аԥсуа телехәаԥшра.